Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Москвадин вахтуналди сятдин 1-даз 10 декьикьа кӀвалахнава. Микрофондихъ Наира Рамазанова, режиссёрдин пультихъ Зайнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипов Россиядин образованиядин ва илимдин рекьяй гуьзчивал ийидай къуллугъдин руководитель Сергей Кравцовахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Сергей Кравцов чи республикадиз ЕГЭ тешкилунин ва кьиле тухунин месэлайриз талукь совещаниеда иштиракун патал атанвай. Гуьруьшмишвиле республикадин гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова, Рособрнадзордин руководительдин заместитель Анзор Музаева, образованиядин, илимдин ва жегьилрин политикадин министр Шагьабаз Шахова, гьакӀ масабуру иштиракна. Мугьманар тебрик авуналди Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова къейдна хьи, республикада ЕГЭ вахкуниз гьазур хьунин кӀвалахар Дагъустандиз алатай сеферда Сергей Кравцов атай вахтунда меслят хьайи къайдайрихъ ва вахтарихъ галаз кьадайвал кьиле тухузва. Республикадин руководительди ЕГЭ михьивилелди кьиле тухунин метлебдин гъавурда инсанар акьазвайди къейд авуна. Дагъустандин образованиядин, илимдин ва жегьилрин политикадин цӀийи руководстводин вилик тайин тир везифаяр эцигнава. Рособрнадзордин руководитель Сергей Кравцова вичин рахунра къейд авурвал, ЕГЭ гьикьван гьахълудаказ кьиле тухун хьайитӀа, образованиядин ерини гьакьван хкаж жеда. Совещаниедал Дагъустанда ЕГЭ вахкуниз гьазур хьанвайвилин гьакъиндай республикада талукь тир управлениедин начальникдин заместитель Миясат Агьмедовади, Ростелекомдин филиалдин директордин везифаяр тамамарзавайди тир Мегьамедшарип Рамазанова чпин рахунра лагьана. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова, гьукуматдин председательдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибова, ЕГЭ кьиле тухунин рекьяй Россиядин Рособрнадзордин истемишунар республикадин образованиядин министерстводин руководстводив, гьакӀни Дагъустандин вузрин ректоррив агакьарунин тапшуругъ гана. Халкьдин Собраниедин председатель Хизри Шихсаидова уьзуьмчивал ва чехирар хкуддай промышленность вилик тухунин месэлайриз талукь совещание кьиле тухвана. Совещаниеда республикадин гьукуматдин председательдин заместитель Шарип Шарипова, центральный территориядин округда Дагъустандин кьилин векил Амил Зайналова, государстводин эменидин управлениедин министр Зейдуллагь Юзбекова, хуьруьн майишатдин министр Батал Баталова ва адан заместитель Гьайдар Шуайбова иштиракна. Совещание ачухуналди Хизри Шихсаидова къейдна хьи, гьикьван алахъунар ийизватӀани, республикада гатфарин вахтунда уьзуьмчивал вилик тухунин жигьетдай планда къалурай нетижайрив тамамвилелди агакьариз хьанвач. Хуьруьн майишатдин заместитель Гьайдар Шуайбова майишатдин и хиле кӀвалахар гьи гьалда аватӀа лагьана. Ада Карабудахкент ва Сергакъала районра уьзуьмлухар кутунин кӀвалахар рази тежедай гьалда авайди къейдна. Совещаниедал рахай Шарип Шарипова, Батал Баталова ва Зейдуллагь Юзбекова чилерикай менфят къачунин, кадрайрин месэлайрин рекьяй вилик акъвазнавай четинвилерикай лагьана. Совещаниедин нетижаяр кьуналди Хизри Шихсаидова властдин органрин ва уьзуьмчийрин вилик эцигнавай везифаяр тамамарунин жигьетдай кӀвалахар рази тежедай гьалда амайдал гьар са касдин фикир мад са сеферда желб авуна. Хизри Шихсаидова районрин, министерствойрин, ведомствойрин руководителрин жавабдарвал къейд авуна. Дагъустандин гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова Россиядин Президентдин республикадин общественный приёмнада инсанар кьабулна. Атайбурукай гзафбуру кьилди къачуртӀа, Леваши райондай тир Гуьлжанат ва Хадижат Мегьамедоври премьер-министрдиз Махачкъаладин са базарда салан майваяр гунин карда чпиз аквазвай четинвилерикай лагьана. Абдусамад Гьамидова абур гъавурда кьадайвал вичин теклифар гана. КьетӀен фикир Ватандин ЧӀехи дяведин ветеран Татьяна Ярошенкодин арзадиз гана. И дишегьли вичин хсуси кӀвалера яшамиш жезва. Агудна эцигнавай къуншидин къвалавай къвезвай ятар адан цлал гьатзава. Нетижада марфадин, живедин ятарни къвез цал михьиз кьежизва, ламу жезва, нетижада цлай фирерни атанва. Им са шумуд йис я къуншийрихъ галаз чуьруькар жез. Гьукуматдин председательди месэла гьялун патал кьилдин комиссия тешкилда лагьана хиве кьуна. Куьрелди месэла гьикӀ хьайитӀани гьялда. Абдусамад Гьамидов и юкъуз Афгъанистандин вакъиайрин иштиракчийриз яшамиш жедай кӀвалер гунин месэладиз, гьакӀ са жерге маса месэлайризни килигна. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова теклифнавай важиблу проектрикай сад агропромышленный комплексдиз талукь я. ДАГ госуниверситетда Дагъустандиз 100 гьавиз тӀвар алай инвестиционный программа темада гуьруьшмишвал кьиле тухвана. Республикадин балугърин майишат иллаки вилик тухунин месэлаяр гьялунин чарасузвал фадлай авайди тир. И теклифдин иеси Росрыболовстводин рагъ кӀедай патай Каспидин управлениедин руководителдин заместитель, гуьруьшмишвал тешкил авурди тир Мегьамед-Султан Алиева лагьана хьи, балугърин майишатдихъ еке метлеб ава. Са вахтара бюджетдин 30 процентдилай виниз балугъчивилин доходрилай къвезвайди рикӀел хкана. Гуьруьшмишвилин иштиракчияр ДГУ-дин ректор Муртазали Рабаданова тебрикна. Каспидин балугърин майишатдин илимдинни ахтармишунрин институтдин Дагъустандин филиалдин директор Ахму Абсамадова вичин рахунра лагьана хьи, республикадихъ 14 агъзур гектардилай артух цин майданар аватӀани, балугърин майишат патал абурукай бегьем хийир къачузвач. Советрин девирдихъ гекъигайла, гьавизра туьретмишзавай балугърин кьадар хейлин тӀимил я, гьавизра форель, карп, къизил балугъар хуьз жеда. 19 лагьай майдиз Дагъустандин писателрин союздин ва Барият Мурадовадин тӀварунихъ галай культурадин ва искусстводин колледждин векилар, студентар ва писателар Сулейман-Стальский райондиз мугьман хьана. И мярекат СтӀал Сулейманан 145 йис тамам хьуниз талукьарнавай. Шаирдин яратмишунрин мярекатдин шадвилер Агъа СтӀалдал Сулейманан музейдин кӀвалера кьиле фена. Студентри тамашачийриз гилан девирдин ва классикадин музыкадин яратмишунар, Дагъустандин халкьарин кьуьлер теклифна. Гуьруьшмишвиле Дагъустандин писателрин союздин членар тир Мегьамед Агьмедова, Абдуселим Исмаилова ва масабуру иштиракна. Дагъустандин бизнесменриз 31 лагьай майдиз ва июндиз садаз Крымдин федеральный округда кьиле фидай «Крым — Россиядин кьиблепат» тӀвар гузвай выставкадиз теклифзава. Выставкадин дибдин везифа Россиядин Федерациядин цӀийи регион тир Крым полуостровдин ва Россиядин бизнесменрин арада кӀвалахдин рекьяй алакъаяр тешкилун я. Алай вахтунда выставкада иштирак ийиз гьазур тирвилин гьакъиндай Россиядин бизнесдин 40-далай виниз векилри, эцигунардай компанийри, продукция маса гудайбуру ва масабуруни малумарзава. Крымдин, Кеферпатан Кавказдин ва Кьиблепатан федеральный округдин векилриз чпин товарар къалурдай, маса къачудай ва гудайбурухъ галаз арада масабур авачиз икьрарар кутӀундай мумкинвал жеда. Выставкада Крымдин, Севастопольдин, Кеферпатан Кавказдин республикайрин ва областрин бизнес-сообществойрин форумни кьиле тухун планди кутунва. Россиядин Федерациядин тӀебиатдин такьатрин ва экологиядин министерстводин теклифдалди ва «ТӀебиат» тӀвар алай фондунин патай куьмек аваз, чи уьлкведа культурадин йисан программада «Россиядин аллея» тӀвар ганвай акция кьиле тухузва. Вири Россиядин акциядин мурад уьлкведа авай 85 субъектдикай гьар садаз вичиз лишан яз са набатат хкягъун я. Акциядин нетижайриз килигна, Крым Республикада тӀебиатдин культурадин паркда Россиядин субъектрин лишанрик акатзавай 85 набататдикай ибарат яз Россиядин аллея тешкилун планди къачунва. Гьар са региондиз вичин лишан яз гьи набатат хкядатӀа, и месэла вири халкьди ачухдиз сес гунин кӀвалах 1 лагьай июлдилай августдин эхирдалди кьиле тухуда. 20 лагьай майдиз Махачкъалада Авар театрдин вилик квай майдандал «Дурнаяр Россиядин кьилел» темада ватанпересвилин манийрин жегьилрин международный фестиваль кьиле тухун культурадин уьмуьрда важиблу вакъиайрикай сад яз гьисабиз жеда. Фестиваль «Единая Россия» партиядин Дагъустандин отделениеди, республикадин кьилин куьмек галаз культурадин министерстводихъ, Махачкъала шегьердин администрациядихъ галаз санал кьиле тухун важиблу я. Ам Ватандин ЧӀехи дяведа советрин халкьди къазанмишай гъалибвилин 70 йис тамам хьуниз талукь я. Дагъустандин технический университетда кӀелунрин, илимдинни ахтармишунрин, культурадин, яратмишунрин, спортдин рекьяй лап хъсан агалкьунар авай студентриз гила алава стипендияр гуда. Вуздин алимрин советдин къарардалди им еке бажарагъ авай жегьилриз куьмек гунин мад са серенжем кьабулун хьанва. Технический университетда малумарайвал, гила ихьтин студентриз гьар вацра алава 6000 манат стипендия гуда. Волгоград шегьерда Дагъустандин гьукуматдин Волгоградский областдин гьукуматдин куьмек галаз, гьакӀни областда авай чи республикадин председательстводин куьмек галаз Дагъустандин культурадин йикъар кьиле тухвана. Шадвилин мярекат Сталинграддин игитрин памятникдин вилик цуьквер эцигунилай башламишна. Ахпа Дагъустандин гьукуматдин председателдин заместитель Алексей Гьасанов кьиле аваз республикадин делегациядихъ галаз гуьруьшмишвилер кьиле тухвана. Волгоградский областдин Клетский муниципальный райондин ва Дагъустан Республикадин Акуша райондин арада стхавилин, социальный ва экономикадин рекьяй санал кӀвалахунин алакъаяр тешкилунин гьакъиндай документдал къулар чӀугуна. Максим Горькийдин тӀварунихъ галай областной библиотекада Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гьамзатов рикӀел хуьнин гьуьрметда мемориальный доска ачухна. Идалай гъейри, Волгоградский областда яшамиш жезвай дагъустанвийрихъ галаз гуьруьшмишвал кьиле тухвана. «Лезгинка» тӀвар алай ансамблдин Акуша райондин коллективдин ва Волгоград шегьердин ва областдин яратмишдай коллективрин еке концертни гана. Махачкъаладин 22 лагьай лицейда дидед чӀаларай тарсар тухуз хейлин йисар хьайи, лезги чӀаланни литературада акьалтзавай несилдиз чирвилер Азнифат Ибрагьимовади гузва. Лицейдин директор Саламат Закарияевна куьмек яз къенин юкъуз ина тарсара герек къвезвай вири материалралди тадаракламишнавай кьилдин кабинет кардик ква. Сифтедай лезги чӀалан тарсариз лап тӀимил аялар къвезва. Алай вахтунда лицейдиз гъилик 70 аялди лезги чӀалай чирвилер къачузва, лугьузва Азнифат муаллимди. Ина мукьвал-мукьвал Дагъустандин халкьарин адетриз, сувариз, хайи чӀалан йикъаз, дагъларин уьлкведин баркаллу рухвайриз талукьарна хейлин мярекат тешкилзава. Ингье и мукьвара лицейда лезги чӀалаз ва литературадиз бахшнавай мад са мярекат кьиле тухвана. Ана школадин руководстводи, диде-бубайри теклифна атанвай мугьманар тир Дагъустандин муаллимрин пешекарвал хкаждай институтдин филологиядин образованиядин кафедрадин старший преподаватель Нагима Таймуровади, Дагъустандин радиодин лезги редакциядин къуллугъчи Нарима Жамаловади, Лезги газетдин литературадин отделдин корреспондент Мегьамед Ибрагьимова ва аялри чпини иштиракна. Аялри лезги чӀалан тарихдикай суьгьбетар авуна, лезги шаиррин чӀалар хуралай кӀелна. «Лезги мехъер» тӀвар ганвай тамаша алим жез кӀан хьайи сикӀ махуна чукӀвар къалурна. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.